Hola, ¿es el taller? Sí. ¿Qué tal? ¿Qué desea? Pues llamo porque mi coche deportivo nuevo hace un ruido muy raro. Además, como que está perdiendo potencia. ¿Sabe usted qué puede ser? A ver, ¿qué prefiere usted? ¿Un consejo o un diagnóstico? Si me dice cuál es la diferencia. Claro, le comento. El consejo es totalmente gratis, pero el diagnóstico no. Tiene un coste, ya que es necesario que traiga el coche al taller y lo revise bien el mecánico. Vaya, pues por lo que me está proponiendo, prefiero el consejo. Ok, perfecto. Pues el consejo es que traiga usted el coche deportivo al taller para que le hagamos un diagnóstico.